Weh, iko pale, Nak. Mai muselengka, makessing apa mimpiku, Nak, weh, Ndo. Melo ka mabbene, Ambo. Mana kalau no mabbene, engka metto na kamu poji. Engka ni, Ambo. Taro masennang, Nak. Nappai tana bue. Taro bangsa bersatu, de, maksudna bangsa-bangsa Limampuleng. Cocok na mita ulaweng. Pake aga senna jero? Cicing, cicing botting. Anu, cicing tunangan yolo aga to. Genna pasi dia, botting to. Mau sadina. Mau jauh sadi, Ambo. Iya, mau jam. Oke ni kawan ai. Oke, oke. Toko emas dua-dua. Oke, Ambo dua-dua e. Oh, dua di. Ini kawan. Ya. Mbok, betul. Sebelah tak? Pasang memang. Mbok, aga tala ketu? Ke tudangnge. Ke ciccingnge. Made mutudang? Tanre tudangnge. Loko jaga. Penre, penre kan. Awe, no. Itu adat. Tanre lah tudangnge tau. Iya, betul. Cari apa ki? Cari cincin kawin. Cincin kawin yang Kena cicing. Nah, kita mau poji. Itu no poji. Cicing, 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 cicing ya, di. Iya. Ah, ternyata cicing jambang. Tanya. Tanya. Siaga gerang e? Yes. Ya, timbang ya, gitu. Engka di rukine. Pakita, pakita aja, Mak. Ayo, negara ya, di. Iya. Siaga na senna sidi alina rekeng? Alina di, mana ki yola ji. Ada gini, itu. Ah, iya, Mak. Makasih. Itu ajina. Malu. Kalau ye ji sekitar 500 atau 20 sidi gerang. Jadi ko. Jadi kalau yang mana, ya, totalnya sekitar 3.735 ji. 3 juta. Sempo sedih? Iya, sempo sa. Makan jatuh modelnya. Model baru yang boy. Baru di? Iya. Oh, tapi wedding maga yo kesang ke, lo kan mau kesang muku supaya dia mau tadeng. Yo. Aku tadi ko bisa makan iko ya. Oh, wedding mato yo kesang ke di? Oh. Pakurani lo ka male pa. Mana dua? Iko dua tau? Purana matu botting. Iya dua. Halo semua, buat teman-teman yang lagi cari emas, baik untuk koleksi pribadi untuk dipakai sendiri ataupun yang cari untuk acara nikahan, mahar, maupun yang cari kado buat teman, acara akikah, atau mungkin acara-acara spesial lainnya, jangan lupa ya ke toko Emas 22 di Jalan RA Kartini nomor 97, 99 Sengkang, Kabupaten Wajo, tepatnya di samping pintu pasar utama Pasar Sentral, depan Bank Danamon. Kami menyediakan berbagai macam model-model terbaru, baik emas 700, 750, dan 875. Kami juga menerima pesanan sesuai model yang kalian pilih. Dan buat teman-teman yang tidak tinggal di Sengkang, jangan khawatir ya, kami juga menyediakan penjualan online, di mana kalian bisa follow akun sosial media kami, baik Facebook dan Instagram kami, seperti alamat di bawah ini. Atau kalian bisa langsung WA ke nomor WA kami di nomor 0823 9595 0805. So, buat teman-teman, jangan ragu ya berinvestasi dalam kemewahan bersama Toko Emas 22. Thank you.